Gua̱a̱ lɔ̱ŋ. Video dɔ̱ŋ mɛ, wun yɛ näk a thiäŋ, näk a thiäŋ, näk a thiäŋ Kiir puɔ̱ny. Ci ma wä bap ni jɛ ti kɔn Nuɔr kä ŋuan, wun yɛ näk a thiäŋ Kiir. Gaat thiɛn tin di wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw yɛ lar ɛmɛ a guɔ. Min cia lat ɛ mi gɔaa thilɛ Nuɔr mi gak. Kä min cia lat wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ yɛ lar ɛ kɛɛliw a guɔ. Yɛn mi ken yɛn duɔl lat. Ca yɛ luth. Kä yɛn mi ken yɛ rɔ̱dun kääp yɛn ji̱ dhuaar ɛmɔni. Ca yɛ luth. Kä yɛn mi ken yɛ rɔ̱dun nhɔk yɛn ji̱ dhuaar ɛmɔni. Ca yɛ luth. Kä yɛn mi ken yɛn go̱r tëëk kɔ bi yɛn nɛy ti thia̱k thia̱k ca yɛ luth. Yɛ lar ɛma lum mi a gua̱a̱mɛnɛ. Ala bɛr diaal cikɛ nhɔk ɛ Ethiopia bɛ dak ki wi̱c cuali Gambɛlɛ region ɛn daanɛ ti do̱r da̱a̱n dhiec ti kɛn thi̱n ɛn ɣöö bɛ dak ci bɛr diaal nhɔk ɛn tëë bar mi ciɛ la lär. Cɛ wut tɛmɛ gat ma kɔn bɛr ɛ tɛmɛ ni ŋäcnɛ yɛ pa̱ny ɛn ɣöö kɔn mun ɛ yiëth kɛ yɛ, yɛ Nuäri bia nɛy näk. Duni ɣöö nɛnɛ ala kuäär larɛ tin a kä ɣöö ba gɛm gɛmɛ ba la̱t i̱ ba wuc. Ɛn thia̱ŋ mi te wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n, thia̱ŋ Kiir mi te wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ kɛɛliw. Ɛn wut ɛ da̱a̱n ca ma yɔ̱t ɛ tëë kä larɛ. Wut ɛ da̱a̱n ca ma yɔ̱t ɛ tëë kä larɛ. Cua jɛ wuc. Lɛl yɛ kɛ la Nathir. Kɛ guɔ wut kɛ la wut kɛ mɛn cualä kɛ lualɛw. Kuɛ kɛ lualɛw mi wa wuc kɛ jɛ. Ay ɣöö inuɔ̱ŋ ni wut dɔ̱diɛn. Mɛn riet kua̱r lar kɛ jɛ ay ɣöö cɛn support ɛn mɔ kɛ ay ɣöö la na la kuthɛ ay ɣöö but but. Yɛn gaa thiɛn tin di wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Kuɛ lar ɛmɔ dan mu yɛn ɔ nhɔk ti ko wa gɛm gɛm wa jɛ ɔ lat wa jɛ ɔ woc. Yɛ lar kɛɛl Nuɛri ri kɔn ci kɛn bi thuɔ̱k wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ri kɔn ci kɛn bi thuɔ̱k wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n a lar yɛ for good. Wut cɔal Tɔr Gilɛ cɛ li̱w. Ɛ tɛmɛnɛ dee jiöni kɛ thilɛ ram mi guic kɛ. Yɛn gaa lar ti kɔn. Mi wa yio̱o̱ni nööŋ kuäär lar ɛmɔ dɔ̱diɛn cua jɛ nhɔk. Mi wa wä tëëkɛ gɛm gɛm ɛmɔ la̱tkɛ cua jɛ nhɔk. Ɛ tëëkɛ gɛm gɛm ɛmɔ ba la̱t ɛ tëëkɛ wä ba kuäär lar ɛ i̱ ba wuc kɛ kat dɔ̱diɛn mi dhol thieen ɛmɔ dɔ̱diɛn cua jɛ nhɔk. Tëë dhol bɛr mi cɛ jiök ɛ nɛnɛ. Ji̱n a wa kuäär larɛ ba woc ba kuäär dɔ̱diɛn ba nööŋ i̱ wa cɛ duer cɛ la̱t i̱ ko ca na näk ɛ tëë wi̱i̱ kɔam. Yɛn ka larɛ cua jɛ nhɔk ɛn ɣöö gatdun ɛ da̱a̱n ɛn cia ma yɔt ɛ tëë wi̱c ɛn ɣöö i̱ ba woc cua jɛ nhɔk. Kɔn Nuäri ca kɔn lɛl la kɔn ɛ la pek kɛn ɛ ba kɔn jiök mi luɔl la mi bo̱r mi bo̱r mi dɛɛr mi car mi la ɣöö ca kɔn jiök la ni ti la guɛl. Ɛn cɛn di bi raar kɛ jɛn wäär ɛmɛ. Bat inɛnɛ cua jɛ nhɔk ɛn ɣöö tëëk kɛ wut da̱a̱n te wi̱i̱ kɔam kä larɛ. Mɛn cia ma yɔt kɛ jɛ kɛ tetdɛ ɛ tëë wi̱i̱ kɔam ɛ cäŋ ken yɛn ɛ mat kɛ jɛ ɛn ɣöö ba woc cua jɛ nhɔk. Kum cia lä kumɛ kɛɛliw kumɛ raan. La̱rä ni yɛ thuɔ̱k yɛn ka thieen ɛ tëndɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kumɛ raan. Kumɛ kɔn Nuäri ci Kuoth. Kumɛ raan. Kumɛ a raan. Gakɛ jɛ. Bikɛ nhial bikɛ piny. Gakɛ jɛ. Puɔ̱ny cɛn te yɔt ɛ kaka. Yɛ yɔt ɛ kɛn mi dan. Yɛn gaa larɛ ti kɔn tin wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Ŋäc yɛn ɛ ca ma yɔt kä larɛ ɛn ci yɛn kä larɛ bɛ larɛ ci gua̱r cɛ kuɛn kɛ gua̱daar rɔ ti cɛ dam ni gaat kɛ yɛn nɛrɛ kä. Mi lar yɛ yɛn gaa lar tin kɔn tin wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ kɛɛliw mi ti tekä ɛ ti tekä ɛ ti tekä. Wut da̱a̱n cia ma yɔt ɛ ti thi̱n kä larɛ ɛ la ɣɔɔ kuäär larɛ cɛ lan kuäär Gambɛl. Ruac ɛmɛ cɛ politik cɛ go̱r cua jɛ nhɔk gɛr kɛ jɛ. Kä lar ɛmɔ ba nöŋɔni bia li̱w kä a buɔl ɛ nyɔk ba yɛ näk dee dumni. Kɔn Nuäri ca kɔn lɛl la ni ti la li̱ŋ kɛ jɔk jɔk. Kɔn Nuäri ca kɔn lɛl la dɔr. A kɔn dor, a kɔn dor mi kui̱ny ŋuak. Jiök ni yɛ mi ji̱n thia̱ŋ mi te wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw mi wa wä la̱t kɛ gäm gämɛ. Ɛn gat lar ɛn wut da̱a̱n ca ma yɔt a tëë kä lar ɛn ɣöö tëë kɛ ɣöö ba woc a. Jiök jɛ X. Cua jɛ nhɔk. Lar jɛ gat thieen mɔ dɔ̱ŋ wä ben ci nɛ go̱r. Lɛl yɛ gat la̱t ci nyɛ ja̱a̱ni, ci nyɛ ja̱a̱ni thil mi cua lä federal, thil mi cua lä yadik. Teni gat ci nyɛ ja̱a̱ni, teni lɛ yuni wi̱c kä nyin nyaŋ kä Nuäär zun. Min ku lɛ la Nuäär zun, min kɔn la bap kɔn diɛl. Yɛn gaa larɛ ci dhol bärɛ a thi̱n cɛ jiök inɛ. Madamar ci kɔn gua̱r kä ras gomana kel. Ci kɔn kä high school. Ci kɔn diploma ci kɔn thuk. Kä dhol ɛmɔni ɛ jɛn dhol ɛ jiök ɛ ma yɛn ɛ. Yio̱k kɛ wɛrɛ mu yɛn ni yɛn kä college. Ba yɛn näk kɛ wɛr ba yɛ genocide. Yɛn nyuɔn kumɛ. Ta̱a̱ mɔ mɔni wut cual Gatluak Ruɔ̱n ku rɛy la kuäär tɛ Gambela president. Ta̱a̱ mɔ mɔni ɛ kuäär kä college. Gatluak Ruɔ̱n ciɛ dini cɛ kɔɔr dɔr cua lo̱k, cua lo̱k, cua lo̱k ci puɔ̱nyni cua ben kä college. Mi ca mac bi yɔ̱t dee ri li̱w kɛ ni kɛl. Kɔn Nuɛri mi cua lo̱k ba kuäär ba bel. No. But puɔ̱nydan kɔn community ala bo̱o̱rdan canɛ car. Jiök ni yɛnɛ yɛn gaa lar tin ti wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Gatdun dan cia mac yɔ̱t kɛ tetɛ mu yɛn nhɔk wuɔcɛ jɛ. Puɔ̱nyni cia jɛ näk. Kä bɛ thil Nuäär mi rɔ̱diɛn bi thok rɔɔdɛ kɛ kui̱dun. Kä bɛ thil Nuäär rɔ̱diɛn mi woc rɛkdun wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Bia cu cieŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ala jiök yɛn Nuääri. Bia cu cieŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ala jiök yɛ la̱rä kɛl. Ɛn cia la kuethä, but fact ba lat lɔc nath cɛ jiäk. Mi guic yɛn ani ti lɛ yɛn ka cɔl i̱ yɔ̱ŋ, yɔ̱ŋ, yɔ̱ŋ. Ɛŋak cɛ yɔ̱ŋ. Ɛŋak la ruacɛ Gatluak Bum. La ruacɛ kui̱ Nuääri cɛ yɔ̱ŋ. Wut mi cuali Dɛn Tuaŋ la ruacɛ kui̱ Nuääri cɛ yɔ̱ŋ. Ŋu ŋak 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 la ruacɛ kui̱ Nuääri cɛ yɔ̱ŋ. Kuoth la ruacɛ kɛ yɔ̱ŋ. Kuoth la ruacɛ kɛ yɔ̱ŋ. Kuoth la yɔ̱ŋ la jɛ jiök ɛ wä ruacni yɛ la̱rä kɛl ni kä kuɔl mi bi̱i̱m na. Mu yɛ raan näk. Yɛn gaat ciek mi ca guat gua̱ndun mi ca näk. Yɛn yɔ̱ŋ lɛ yɛn ka thiec. Yɛn ka thiec ŋak la tɔ̱ɔ̱cɛ ni bi yɔ̱ŋ bɛ gua̱a̱dɛ bɛ lat. Bia raan bia jɛ näk kɛ bi̱em. Ɛnɔnɔ. Yɛn gaa lar cua jɛ nhɔk ɔ tëë ko gat dan ɛn la kuäär lar ɛn ɣöö tëë ko ba woc cia puɔ̱nyni cia jɛ näk. Kä gat kɛ bikɛ lɔ cieŋ la jiök wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Kɔn Nuääri ca kɔn jek la kɔ kɔn i̱ dee thil luɔ̱n wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Jiök ni yɛnɛ. Wut dan ti wi̱i̱ kuam cia ma yɔ̱t a ti thi̱n cäŋ kɛn yɛn a mat kɛ jɛ. Kɔ cɛn di lar cia mat kɛ jɛ thilɛ malum ni mɔ. But mi yɛn nhɔk tëë kɔ ba gɛr. Garɛ gat thia̱ŋ ni ɣöö a yɛ kua jɛn sa ikum. Bi kɔn cu juɔc kä South Sudan. Bi kɔn cu thil cieŋ South Sudan. Min Kuoth dan ti nhial bɛ cu ŋa̱c tëë kɔn kɔn do̱r mi thil lot. Jiök ni yɛnɛ. Gambɛlɛ cɛ bi tekɛ mal. A cäŋ wa mal wa jɔ lat cɛ bi tekɛ mal. Mal bä ti thi̱n kä Gambɛlɛ nɛnɛ ca lat pan. Mal bä ti thi̱n kä Gambɛlɛ nɛnɛ. Mi wa ber tin kɔn ti la̱t kumɛ, tin la̱t kumɛ, tin kɛ yio̱w, mi wa kɔn nöŋ kä New Land. Kɛ New Land tëëkɛ ti kumɛ Kuoth a banɛ. Ala beth mi ŋi̱th. Mi wa la̱t kumɛ ber wa kɔn nöŋ kä New Land. Wa la̱t kumɛ Nuɛri wa kɔn naŋ ji̱ ber kä beth mi ŋi̱thni. Kä ti kumɛ bikɛ ɔ lɛthin. Gambɛl cɛ bi tekɛ ko̱r. Jiök ni yɛn ɛ pan ca yɛ lueek ɛ luaak bum ca yɛ jiök yɛn ɛ. Ti yɛn kɛ cuɔ̱ŋ pa̱ny, but ber go̱r kɛn ba kɔn kuɔth kɛ kumɛ ba kɔn cu näk. Ɛ kumɛ ma la kumɛ Gambɛl. Bɛ la kumɛ Ethiopia ba kɔn cu näk kä nɛy ti nyuɔn kɛn a. Kɔ pɛl Nuɛri ca kɛ jek kɛ nɛy ti bi li̱w wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n la jiök nɛy ti thil luɔ̱ɔ̱n ti bi li̱w ti ci rɔ̱diɛn liŋ kä ci kɛ rɔ̱diɛn nhɔk. Lat kɛ Nuɛri ti la ni ɣöö tiek kɛ ɣöö yɛn a na wä lɛt lo̱k kɛ jɛ. Ca wä tiek kɛ ɣöö na rɔ kɛp lo̱k kɛ jɛ. Yɛn ca rɔ̱dan nhɔk lo̱k kɛ jɛ. Canɛ secret ni kɔn tɔ̱w lo̱k kɛ jɛ. Kɔn ŋä go̱o̱r kɔn kä cɛytan kɛnɛ Kuoth. Kuoth kɛnɛ cɛytan thilɛ kɛ duer. Yɛ lar kɛɛl ya guɔ. Yɛn wä tiek kɔn i̱ ti la ruac kɛ kui̱dun yɛn Nuɛri. I̱ kɛ yɔ̱ŋ, Kuoth la ruacɛ kɛ yɔ̱ŋ. Kuoth la ruacɛ. Ɛn i̱ gök kɛɛliw la ruacɛ kɛ do̱ŋ ram mi ci yɔ̱ŋ ni jɛn bɛ kulɛ ruac. Bɛ Kuoth kulɛ wä puɔ̱nydɛ. Ram mi ruac kɛ kui̱dun yɛn Nuɛri ti kɛ nhɔk ni rɔ. Ram mi ruac kɛ kɔn ca näk garɛ ka cɛ diɛ yɔ̱ŋ cia di cɔl yɔ̱ŋ. Cia di cɔl yɔ̱ŋ. Ram la ni ɣöö tëë kɛ dhɔran cieŋ cieŋ. Yɛn ka lar tin di wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw ɣän cɛn bam ni Nuɛri. Ci bap ni mɛ ci nya ja̱a̱n mɛ ci kɛn ɛ kɛk ɛn ɣöö tëë kɛ thil mi cual ya dik mi bi ti wecdiɛn. Cu ga thil jɛ thil mi cual ya dik tɛ kä nyin nyaŋ. Kä nyin nyaŋ jɛ Nuɛr zun mi dir lut kɔ di ya dik ti thi̱n. Yɛn ka lar yɛ lar kɛɛl ya gua̱a̱r. Wut dan in tëë kɛ la kuäär lar ɛn. Cɛ lar ɔ ŋa̱c ciötdɛ wala kua̱c ciötdɛ, but ca lar jɛ bäth. A dhol mi ci nɛ gua̱r kä ras gumana kɛɛl, ras gumana dɔŋ yɛn ci bär cikɛ gua̱r thi̱n. Ci nɛ gua̱r kä high school kɛɛl. Ci nɛ nyɔk gua̱r kä college kɛɛl. Cɛ kuäär lar mi wa jɔ woc kɔn bär diaal. Ɛ cɛ ŋuan kɛn kɛn bär ni nhɔk ɔ Nuɛr bikɛ li̱w 24/7, but cikɛ bär diaal. Inɛnɛ kuäär lar mi yɛn ɔ woc ba yiɛn kɛ yiɛn mi bär ɛlɔ̱ŋ. Kä cia nyin yieen mi bär ɛlɔ̱ŋ kä bi gaat kɛ bikɛ cuuc kä yɛn thiäŋ lar bä bia cuuc cuuc bä kä thil ram bia nyɔk kɛ jek nyɔk kɔn Nuɛri. Kɔn Nuɛri ga. Cieŋ kɔn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ala do̱r mi thil lot. Cieŋ kɔn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ala do̱r mi bi li̱w ala jiök. Cieŋ kɔn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ala do̱r mi ci rɔɔdɛ nhɔk. Do̱r mi cɛ Kuoth ɛ cak ɛ ŋuan. Do̱r mi ŋäc ko̱r. Do̱r mi ŋäc ruac. Gar ga ŋut di li̱w kɛ kɔn ga. Ŋut di kɔn yak do̱r thil luɔ̱n mɔ. Mɛn ram cɛɛt guɔ̱pdan kɛ ga bɛr ga duŋ cɛɛt kɛn kɛ wayni ga dɛr gua ga. Kɛn duɔ̱r diaal ya kɔn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw ga dee yɛn ga duŋ buɔy puɔ̱ny yɛn ga dee gua ga. Kä mɛn leny kɛn yɛ kɛ gɔ̱r. Min ku yɛn la nyɛl yɛn gɔ̱r. Ga dee gua ga. Nyiekun yɛ Nuɛri mɛ lar jɛ Nuɛri bikɛ li̱w la jiök nyiekun ka lom kɛ ni kɛ yio̱w. Ka kä Jubɛ, kä South Sudan, ka kä Uganda, ka kä Kenya, ka kä Ethiopia, ka kä Europe, ka wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n tua̱cɛ ni kɛ yio̱w. Banɛ cu te wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ala ni ti jiök ti bi li̱w ala jiök li̱w ni raan. Nakä ji̱ ŋuɔt kɛ raan, nakä raan ala ram mi thil ram bi raan ɣɔt. Ci te mi wi̱i̱ raan näk la raan näk kɛ ya ko̱ŋi mi näk ram mi thil luɔt ko̱ŋi thil ram mi bi col. Ɛ jɛn ɛ lar kɛ luaak bumɛ pan ɛn ɣöö tiee kɛ ɣöö ɛn yɛn Nuɛri mi gua̱l ɛ näk thil ram di ɛ col kɛ jɛn thuɔ̱kdɛ. Kä thil ram di wakɛ kui̱dɛ. Ŋäc yɛn ɛn ɛmɛ. Na wä dee bi na ruac kɛ kuëth. Thilɛ mi cɔal i̱ gat mi tɔt, thilɛ mi cɔal i̱ ram mi di̱i̱t. Mi tɔ lɔcdɛ bi dhil lat kɛ Kuoth mi no̱ŋ ɛ ji̱ ji̱ dueer ɛmɔ. Ji̱n mi ji̱n watdä bi maar kɔn kɛ riɛm. Mi wee lueek kɛ lueek ga̱a̱th thi̱n ɛ gua̱a̱th mɛnɛ bä jɔwdɛ ba record ba yuɔr kä social media. I don't care. Köödi di ci duŋ cieŋ ɛn ka̱n ji̱ kuɛth. Ka̱n rial kuɔl. Ka̱n ji̱ dhɔl. La dɔ̱ŋ duŋ duɔ̱ɔ̱r mi ca dap thi̱n. Ŋa̱c jɛ pa̱ny bat duni wä do̱r dan ciɛ dap cieŋ gua̱r kɔn ciɛ dap cakɛ dee näk kɛ tetdä. Dhɔr mar ciɛ dap cakɛ dee näk kɛ tetdä. Cieŋ gua̱r cakɛ dee näk kɛ tetdä. Canɛ dee nhɔk ti ko̱n näk kɛ ji̱ raan bi cuɔ̱ŋ dhɔrun. Ci mëëdan ëë cia i̱ ɣöö cia go̱r ti ko̱n näk cieŋ gua̱r mëëdan. Ci na rɔ̱diɛn bar ci na wä tekɛ ni̱n ŋuan dɔɔr. Cia i̱ ɣöö cɛ Nuääri cɛ kɛ näk. Kä te mɛnɛ mëëdan ci Gaa-jaak cikɛ li̱w kɛn kä rɔ̱diɛn gaat tëë ca näk ca lar ti piny kɛ mal ca na käp kɛ buɔ̱m. Ni diaal jäl kɛ kɛl ala Gaa-jaak. Ɛ tɛmɛ ca Gaa-jiök ɛ nyɔk dɔlɔr bi kä rɔ̱diɛn näk kɛn gaat Gaa-jiök bi kä rɔ näk. Rɛy lɔ Nuäär köök ni köök kä ruadɛ bä rɔɔdɛ näk. Pangak bä rɔɔdɛ näk. Bentiu bä rɔɔdɛ näk kä ruadɛ kɔn Nuäär kɛ kɔn ŋuni. Banɛ li̱w la jiök. Gua̱n tɛɛr ci wi̱cdɛ cɛ la̱r cɛ kɔn leny kɛ pɛl. Ɛ tɛmɛ ni pay wee rɔ ruac kɛ kɔn ni. Ɛ date 11 ɛ tɛmɛ. Ci duni naan diɔk cieŋ i̱ da̱a̱n ɛ nak kɛ kɔn kɛ 2013. Banɛ pa̱a̱r kɔn diaal bɛ kɔn rol kɔn diaal kɛ 2013 ca kɛ näk kɛn nɛy kɔn diaal. Cäŋ wäl dhieec bɛ ben cäŋ i̱ da̱a̱n ɛ nak kɛ Nuääri wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Ca ni ti 400,000 people cikɛ diw kɛ genocide by Dinka people. Ci kɛ Nuääri ci kɛn kɛ näk kɛ genocide. Cäŋ mɛ lɛ yɛn a diaal bɛl i̱ gaat ɛŋu ci kac wi̱cdun ɛ yɛn rua yur yiër jäl yɛn dɔɔr. Gat ɛ gaat dee kulɛ kɛn di kä Nuäär, kä Nuäär ca ram mi jiök mi la pek dee gua̱a̱th li̱w ɛ thi̱n. Yɛn gua̱a̱th leni kɔ ti kɔn ɛ yɛn ti mi ci kac wi̱cdɛ kä kɔn gaatkun ci nɛ ŋa̱cni jɛ yɛn ca thil luɔt yɛn i̱ di̱t ca thil luɔt bia li̱w baŋ. Kä thilɛ mi bia la̱t wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ɛ yɛn ɛ gaat ɛŋu bar yɛn rudun dɔɔrɔ. Gaat ɛŋu bar yɛn rudun dɔɔrɔ. Cia wi̱c cia jɛ ba̱ny piny dee kulɛ kɛn ci gaat ru bar di. Ko Nuäär ca ram mi li̱w baŋ wi̱i̱ Nuäär ca ram mi li̱w baŋ. Ɛ thilɛ wät. Näk naar kä rɔ̱diɛn. Kui̱c kɔn tɛr. Mɛn ɛ bɛr ti pɛr kɛn kɛ mɛ la wa county, ala county kɛl. Bɛr cäŋ wa kuɛn kɛn county kɛl, county ŋa̱c di kɛn a liŋ kɛ ŋuɔn. Ko ɛn la wa kä Piny Duk, bä jiɛn Piny Duk nɛn ɛ bä wä. Piny Duk mi jɛ na ɛ 6 hour. Jiɛn wä kä Gambɛl gua̱a̱r wi̱n kä Piny Duk. Ɛ 6 hour kä ruaadɛ gaa. Kä rɛy thieen kɛɛli mi luk ɛ diri luk kɛ 6 hour. Kä mi wi̱i̱ ci nyɛ ja̱a̱n di jal kɛ 6 hour, mi ji̱n luk in jɛ kɛɛliw. Kä mi wi̱i̱ ji̱n wi̱i̱ ci läŋ kä ruaadɛ diri jal kɛ 6 hour. Kä mi wi̱i̱ gaa guaŋ di jal kɛ 6 hour. Kä mi wi̱i̱ lɛr kä di jal kɛ 6 hour. Mi wi̱i̱ rɛy li̱eŋ di jal kɛ 6 hour. Mi wi̱i̱ ji̱ bul di jal kɛ 6 hour. Kɔn wär da̱ŋ ŋuan rɛy Pangak kɛ ji̱ rɛy Gawär di jal kɛ 6 hour. Kɔn wär ŋu banɛ cieŋ ala ni di jiök wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Bi kɔn cieŋ ala ni di thil luɔn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ɛŋu la riɛk danɔ. Garɛ ganɛ mɛ duer ga. Dor mi ci Kuoth ɛ cak cɛ moc kɛ riet. Dor mi ci Kuoth ɛ cak. Ŋäcɛ ruac, dor mi ŋäc ko̱r, dor mi bum bum. Ɛŋu nɛ kɔn rɔɔdan ɔ? Ala Kuoth kɛnɛ cɛy-tan thilɛ kɛ duer cɛ thok ruac. Mi nɛ kɔn tëë tet kädan. Mi kɛr kɔn rɔɔdan käp. Ce̱tkɛ min ci Kuoth ɛ lar lɛni bi lith pɛn. Bi mi cam mi bi kulɛ luäŋ kɛ jek. Di la nɔ thank you. Cɛ thok ruac kɛ jɛ ruac mi ci ruac mɛ. Jiök ni jɛn thiäŋ tin wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛ ciɛk ca bam ni jɛ Nuääri. Gatdun dan ca ma yɔt. Ɛ tiɛɛk rɛy lar. Mu yɛn ɛ nhɔk tiɛɛk kɛ wuɔcɛ. A ruec. A ti ji̱ lar ɛ gua̱a̱r dan a ti thi̱n. Until ci Nuääri cikɛ tekɛ freedom rɛy muɔ̱ɔ̱n Ethiopia. Mu yɛn ɛ nhɔk tiɛɛk kɛ wuɔcɛ cia jɛ näk. Kä cia gaat kɛ bikɛ lɔ duɔl la rɛ̈ɛ̈n kä thil mi bia lɔ lɛt kɛ kɛ yɛn Nuääri jiɛn wä ca ran yɛn. Cia guic ci ran li̱w kui̱dun cia jɛ guic. Li̱w na la ni di thil luɔn. Yeah. Thilɛ rɛk.